Negósiu Estranjeiru Rúsia, Sergei Lavrov, hateten, Rúsia evakua ona labarik orfanatu sira iha zona konflitu iha Ukránia. Все дети, которые находятся сейчас на России. Labarik sira ne'ebé agora iha territóriu Rúsia sira koñesidu, la iha ida mak subar nia naran, la iha ida subar nia paradeiru. Karik labarik sira-ne'e iha relasaun família ne'ebé besik, sira iha direitu atu lori fila sira. Labarik barak haruka fila ona ba nia família, bainhira sira mosu mai. Maibé sira tenke hasoru iha orfanatu Rúsia. No la fó iha família ne'ebé besik. Klaru, ami evakua labarik orfanatu sira iha zona konflitu, no mós sira-nia funsionáriu sira. Вместе с воспитателями из зоны боевых действий. Tribunál Penál Internasionál iha fulan Marsu haruka ona karta kapturasaun ba Prezidente Vladimir Putin no Komisáriu ba Labarik iha Rúsia hodi akuza sira kona-ba krime funu hasoru ilegalmente hodi hasai labarik atus ba atus nia vida iha Ukránia.